Wel, nawr te, gawn ni ddod at y sleid cyntaf sydd gyda ni bore yma, ac i ni yn meddwl am y person yma bore yma, ei hanes e. Falle bod chi wedi clywed rhywbeth yn barod amdano fe. Dwi'n yn gwybod faint i chi'n gwybod. Naaman o Syria. This is the one we're going to look at today. Naaman, we say in English, and he was from Syria. Ac oedd e nawr te yn ddyn pwysig iawn, oedd e'n ddyn llwyddiannus iawn, oedd e'n ddyn cyfoethog, oedd e'n ddyn poblogaidd iawn. Oedd pawb yn ei hoffi fe, oedd y brenin yn meddwl y byd ohono fe, oedd e'n ddyn cryf iawn, so oedd lot o bethau o blaid Naaman. He was very popular, very successful as a soldier and as a captain of the guard, very rich, very strong, of course, as a soldier as well. Ond, oedd na un broblem, oedd na un peth. Falle bod chi'n gallu gweld ar y sgrin. Be chi'n gweld am Naaman? Chi'n gallu gweld rhywbeth wrth edrych arno fe? Can you see something on the screen as you look at his face? Yes. He's got a white. That's right. White patches there. That's it. Diolch Geraint. Na fe. Oedd gyda fe salwch ar y croen. Chi'n sylwi oedd y Bible.net ddim yn dweud gwahanglwydd. Dyn ni'n yn siŵr os o'r gwahanglwydd fel sy'n yn y byd heddi oedd gyda fe neu rhywbeth arall. Nid bod hynny'n bwysig, ond oedd gyda fe afiechyd ar y croen. Not sure if it's leprosy like we have today, but something similar. Some people think maybe it's psoriasis. Psoriasis, falle bod chi wedi clywed am psoriasis? Mae'n llun dy fi, fi'n credu. Na fe? Mae patches fel yna'n dod ar eich croen, a weithiau mae'n wyn. Chi'n gweld hwnna? Mae'n wyn. A mae croen yn gallu cwmpo off, a mae'n gadael mes tyma bach ar ei ola. A gweud y gwir, mae sawl peth gallen ni ddweud am y salwch psoriasis, falle bydd yn neud ni feddwl ac yn help gyda Naaman. Mae tyma bach yn embarrassing i bobl sydd gyda fe. Mae yn gallu bod yn boenus, yn eich chi grafu a itio, a mae'n gallu bod yn boenus fel yna. Mae'n neud pobl i deimlo'n frwnt, a mae'n gadael mes ar ei ôl. Pan chi wedi bod rwle weithiau, a os chi wedi bod yn crafu, mae'n gadael mes ar ei ôl hefyd. A chi'n gwybod beth? Mae Naaman, bore yma nawr, yn bictiwr ohono ni, pob un ohono ni. Naaman is a picture of us, all of us, this morning. Mae pethau da yn ein bywyd ni, i raddau, falle i ni'n boblogaidd, mae gyda ni ffrindiau, mae gyda ni deulu, mae pethau ni'n gallu wneud yn dda, rhai pethau da ni'n gallu wneud yn ein bywyd ni, falle bod ni'n gyfoethog iawn, ni'n eitha cyfoethog yn y rhan yma o'r byd, o gymharu â'r byd i gyd, ond mae yna un broblem gyda ni gyd. We may be good at some things, like Naaman, strong in some things, but we've all got one problem. Nid psoriasis, wrth gwrs. Mae rhaid ni ddiolch os gyda ni ddim byd fel yna, ond pechod. Na beth mae'r Beibl yn gweithio ni. Pob un ohono ni, mae yna un peth sydd gyda ni gyd sydd yn broblem. Pechod. We have one thing, everybody, that's a problem, and that's our sin. A fel y salwch yma, mae'n embarrassing. Mae'n embarrassing i ni. Oherwydd, i ni'n gallu meddwl, i ni'n gallu dweud, a ni'n gallu gwneud pethau sy'n ddrwg. Yng ngolwg Duw, ac i ni'n gallu gwneud drwg i bobl. A mae'n embarrassing, achos i ni ddim yn berffaith. I ni ddim mor dda ag i ni'n meddwl. Mae'n embarrassing pan i ni'n meddwl go iawn amdano fe. It's embarrassing that we don't always think, say, and do what we should. We can do things that are not right in the sight of God and do things that are not right and we hurt other people. Pob un ohono ni, pawb, ar broblem yma. Right, hynny. So, meddwl am Naaman, a meddwl amdano ni. Ac ewn ni mlaen ar stori. Lle oedd Naaman yn byw? Yn Aram. Teyrnas Aram.
just uwch ben Israel, drws nesa mewn ffordd I Israel. He was a captain of the guard of Aram and Syria, and next door to Israel, really. OK, pam mae stori fe yn y Beibl? Wel, mae Duw nawr yn dod mewn I fywyd Naaman mewn ffordd arbennig. Mae'n dod I gysylltiad â Duw. Ac I ni'n darllen dau beth am hynny. Ond cyn I ni ddod at hynny, wi eisiau dangos llun I chi. Whoops. Pwy sy'n hoffi chwarae gwyddbwyll? Chess. Yeah, 1, 2, oh, very good. 3, good, okay. Da iawn. Gêm anodd. Very good. Rhewi. Yn iawn, popeth yn iawn. Yn y llun dwi'n mynd I ddangos I chi, mae darnau chess, okay? I'm going to show you a slide of chess pieces, the biggest you can get and some of the smallest you can get. Faint chi'n meddwl yw'r rhai mwyaf? Pa mor dal chi'n meddwl yw'r darnau chess mwyaf gallwch chi gael? How tall do you think are the highest chess pieces you can get? Is that taller than you, or is that between your hands? Oh, like that, yes. No, much more. Much more. Much more. Rwy'n arall? Pwy mor fawr? Unrhyw un eisiau? Gewch chi weld nawr. Gobeithio. Yeah. Size of you? Much more. Nawr te. My height. Size fi. 6 foot. Made of wood, solid wood, pren, caled. Chi'n meddwl felly chi'n symud reina rownd? Sa'n credu, yn drwm iawn. A chi wedi gweld sets bach, ond chi? Chi wedi gweld sets bach, chi'n gallu mynd yn y car, rhai bach, mae rhai yn chwarae ar y ffôn nawr, rwy'n gwybod, ond mae yna set bach I gael, chi'n gallu dal yn eich llaw. Reina. So, meddyliwch chi rai mawr, seis yma, a rai bach wedyn ni, chi'n gallu dal yn eich llaw. Na I gario ymlaen, achos y neges ydy, yn hanes Naaman nawr te, mae y Beibl yn dweutho ni bod Duw wedi defnyddio Naaman yn Syria. A mae hwnna'n ty bach o sioc. Achos oedd wedi helpu Syria, oedd wedi helpu amddiffyn y wlad pan oedd pobl wedi ymosod. Ac oedd Duw wedi defnyddio Naaman I roi llonydd I Syria. God had used Naaman. He didn't know about God. They believed in another God named Riman or Riman. He didn't know, but God had used him to bring safety to their country in Syria. That's what the Bible says. A mae hwnna'n dweutho ni, chi'n gweld, bod Duw nawr yn rheoli y byd I gyd. God rules the whole world, all countries, all people, all nations, everything. Mae'n rheoli popeth, fel y chess pieces mawr. Okay? Pethau fydden ni ddim yn gallu rheoli a symud rownd, ond mae Duw yn rheoli y pethau mawr yn y byd heddi. A mae hwnna'n gysur I ni, wrth gwrs, mae hwnna'n help. Achos mae yna bethau mawr yn digwydd yn y byd, mae rhyfel weithiau, mae coronavirus trwy'r byd. A mae hwnna'n help. Achos mae yna bethau mawr yn digwydd yn y byd, mae rhyfel weithiau, mae coronavirus trwy'r byd. A mae hwnna'n help. Achos mae yna bethau mawr yn digwydd yn y byd, mae rhyfel weithiau, mae coronavirus trwy'r byd.
Ac yn ni'n poeni o beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae pobl yn poeni am yr hinsawdd. Pobl yn poeni am y climate change. Beth sy'n mynd i ddigwydd? Ond mae Duw, meddai'r Beibl, yn rheoli popeth. Fe sydd wedi creu y byd, wrth gwrs. A mae e'n rheoli pob peth trwy'r byd. Hyd yn oed pobl sydd ddim yn credu ynddo fe nawr, mae e'n rheoli dros popeth. A mae hwnna'n gysur mawr i ni. That God rules over everything in the world. We are afraid sometimes what's going to happen, but that He rules everything. It's a great comfort to know that in our minds and in our hearts and in our lives then, beth bynnag sy'n digwydd yn y byd felly, i ni ddim, sy'n rhaid ni boeni o gofidio'n ormodol, mae Duw yn rheoli pob peth. Pob peth. Pethau ni ddim yn deall. Mae e'n rheoli pob peth, a mae'n bwysig iawn i gofio hynny. Ond, chi'n gallu cael chess pieces bach fel yna. Chi'n gallu dal y bod yn y llaw a symud nhw a chwarae yn y car falle pan ych chi'n mynd, neu mewn picnic neu rwle. Chi'n gallu chwarae rai bach. A mae'r Beibl yn dweud wrthon ni bod Duw hefyd, wrth gwrs, yn gweithio yn ein bywydau unigol ni, yn bersonol. A mae hyn yn digwydd hefyd gyda Naaman. A mae'n digwydd gyda ei gartre fe. A mae'n digwydd gyda merch o Israel sydd wedi dod i gartre Naaman. A mae hwn yn rhyfedd. Mae'n ferch ifanc, mae'r fyddin nawr, falle Naaman ei hunan, neu'r fyddin wedi bod yn Israel, wedi ymosod, a wedi cymryd pobl nôl gyda nhw. Bant o'i cartre i weithio fel gweision am orynion, chi'n gweld? A beth sydd wedi digwydd? Mae yna ferch ifanc, falle bod hi'n 12, 13, rhywbeth fel yna. A mae hi nawr yn forwyn i Mrs Naaman yn y tŷ. A mae hi nawr, di ni'n gwybod i henw hi. Di ni'n gwybod oedd i thad a'i mam yn fyw o hyd. Di ni'n gwybod beth oedd wedi digwydd, ond mae'n bell o'i chartre, a mae gyda teulu arall, a trwyddi hi, nawr te, mae Duw yn dod mewn yn bersonol i fywyd Naaman. A mae Duw yn gweithio yn ei bywyd hi, a trwyddi hi yn bersonol. Dyma lun ohoni fan hyn. A mae hwnna'n bwysig iawn. Mae Duw yn rheoli y pethau mawr, trwy'r byd i gyd, ond mae e hefyd ar waith ym mywydau personol unigol, ein bywyd ni. Gallwn ni ddod â popeth yn ein bywyd ni ato fe, wrth gwrs, a mae eisiau bod yng nghanol popeth yn ein bywyd personol ni, bywyd teuluol ni, popeth. A mae hwnna'n gret yn diwedd. Nid jyst y pethau mawr, allwn ni ddim newid rheina'n hun, ond y pethau personol, bywyd ni hefyd. Os gallwn ni wneud, jyst i chi gael gweld y llun y darnau chess, os ni'n gallu na fe. Mae rheina yn 6 troedfedd, y rai mawr na, a dyna chi set chi'n gallu dal yn eich llaw. Mae Duw yn rheoli'r pethau mawr, ond hefyd yn bersonol yn bywydau ni. A weithiau, i ni'n teimlo, gan i weld beth sydd y fi nesaf, dwi'n cofio nawr. Na fe, dyna fel oedd, dyna'r milwr o Duw wedi defnyddio, a dyma lun nawr fel i ni'n poeni weithiau am y byd. This is how we're worried sometimes about the world, that it's all out of control. Fel runaway train. Be sy'n digwydd? Be sy'n mynd i ddigwydd? O na, mae Duw yn rheoli. Mae'r byd yn dod i ben, ond fe fydd yn dweud pryd fydd e'n gorffen, pryd fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond mae popeth yn llaw Duw. Mae hwnna'n bwysig iawn. A wedyn ni'n dod nôl at y ferch ifanc yma. A dyma hi yn gweld sefyllfa Naaman, ac oedd hi'n hoffi'r teulu, mae'n amlwg, a dyma hi'n dweud, tasau Naaman yn mynd at y proffwyd sy'n yn Israel, at Elisais. Mae yna broffwyd yn Israel, bydde fe yn gwella Naaman. Nawr, beth mae'n feddwl yw, mae Duw real yn Israel, a'r proffwyd ydy gwas Duw, wrth gwrs.
A mae'r Duw real yn Israel yn gallu gwella a newid Naaman, gwella ei groen e. Piti na bydde fe yn gallu mynd. Ac, wel, mae Mrs Naaman yn dweud wrth Naaman, a mae Naaman yn mynd at y brenin, a mae'r brenin yn gweud, o, na fe, iawn, cer di, na i ysgrifennu llythyr swyddogol, a gallu di fynd, a newn ni roi anrhegion i'r brenin hefyd. So, the little girl, the young girl, tells her mistress, Mrs Naaman, she tells Naaman, he tells the king, and the king says, right, you can go to Israel to see the prophet, to see if you can be healed. I'll give you gifts to go. Gan ni weld y lluniau nawr te? Dyma ni. So, dyma'r llythyr mae'r brenin yn rhoi. Diolch yn fawr. There's the letter. That's an official letter from the king. A wedyn nawn ni at yr un nesaf. Loads of money. Arian, air a dillad. Os o'n nhw'n gwisgo dillad hir, oedd ddim problem gyda'r ffit. Dillad neis. Wedyn dyma fe mynd, chariots and horses. And so we went, travelled all the way down to Israel. A mae fe nawr yn dod â'r llythyr at frenin Israel. Here he is, he's bringing the letter to the king of Israel. There's Naaman is my captain. He's got a skin problem. Will you heal him, please? Okay. Right, well, ewn ni mlaen gyda'r stori. Now, we'll go on with the story of Naaman. And they've brought a letter now from the king of Syria to the king of Israel. Dyma ni. A pan mae y brenin, Jehoram, mwy na thebyg, mae'n gweld nawr y llythyr yma, llythyr swyddogol, eisiau ti wella y capten yma. Mae e yn cael panic llwyr. He goes into complete panic. Chi'n cael panic weithiau? So, beth chi'n neud pan chi'n cael panic? Mae rai pobl yn redeg rownd pan maen nhw'n cael panic, neu jwmpo lan y lawr, neu mynd i'r gwely falle, i gwato. What do you do when you have a panic? I don't know. I don't know. Na i ddim gofyn. Wel, beth nath brenin Israel oedd rhwygo i ddillad. Wi bron yn siŵr bod chi ddim wedi wneud hynny mewn panic. Mae'n beth od i wneud yn dweud. Ond rhywbeth oedden nhw'n wneud yn amser y Beibl i ddangos, no, beth sy'n digwydd? I can't cope. Mae'n rhwygo i ddillad. Beth od i wneud, ond na fe, na'r pethau fel yna oedden nhw'n wneud amser hynny. A dyma fe'n dweud fel hyn, nid Duw ydw i? Pwy maen nhw'n meddwl ydw i? Beth maen nhw'n meddwl allai i wneud? What do they think I can do? I'm not God. How can I heal him? What am I supposed to do? It's a trick. Trick yw e. Mae'n mynd i ddod i ymosod arna i. Bydd e'n dweud bod fi methu gwella i gapten e, a wedyn mae'n mynd i ymosod. Trick yw e. A fel un oedd y fflystad yn mynd i panic llwyr. Chi'n gweld, oedd y ferch ifanc yn llawn gobaith. Ac oedd hi'n gallu dweud wrth Mrs Naaman, dim ond iddo fe weld y proffwyd, hynny yw dod at Dduw Israel, mae gobaith i Naaman. Y brenin, dyw ddim yn gwybod beth i wneud. Ys dim syniad i fe beth i wneud gyda'r sefyllfa yma. Dyw ddim yn gwybod. Dyw ddim yn meddwl troi at Dduw. Dyw ddim yn meddwl gweddio dros y sefyllfa. Mae'n gwybod am Dduw, wrth gwrs. Mae'n gwybod am y gwir Dduw. Ond dyw ddim yn real iddo fe. A mae'n drist iawn. Mae'n mynd i blind panic. Dyw ddim yn gwybod beth i wneud yn y sefyllfa. Mae hwnna yn drist. A mae'n gallu bod yn wir amdano ni. It's sad to read about the king of Israel. He knows about God and everything, but it's not real to him. He doesn't know him personally, doesn't turn to God, he just goes into a blind panic. A mae'n gallu bod yn wir amdano ni, bod ni'n gwybod am Dduw,
y gwir ddiw. Ni'n gwybod am yr arglwydd Iesu, ond bod e ddim yn real. A bydden ni ddim yn dod â sefyllfa fel yna ato fe, sefyllfa anodd mewn bywyd, bydden ni'n mynd i blaen panig. Pan oedd y ferch ifanc yn gallu dweud, a fi'n gweld Naman yn dost, ta fe just yn gweld y proffwyd, ta fe just yn dod â'r peth at ddiw. Dwi'n siŵr bod gobaith iddo fe. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Chi'n gweld y gwahaniaeth? A mae hwnna'n siarad â ni. I bwy dwi'n debyg a chi bore yma. Pan mae pethau'n digwydd yn ein bywyd ni. Who am I like? Who are you like this morning? Are we like the young girl or are we like the king? Do we go into panics as if we don't know God? If we don't have God, that He's real and close, and the Lord Jesus with us? Or do we have confidence and hope and bring everything to Him? Mae'n wahaniaeth yn dos e. Mae'n bwysig iawn. Wel, ath y news mas nawr, wrth gwrs. True Israel. Mae'r brenin wedi cael llythyr. Mae'r brenin wedi mynd i stem mawr. Mae'r brenin wedi mynd i Banecs. The news goes round Israel. The king's had a letter from the enemy. He's gone to a blind panic. He doesn't know what to do. He can't cope. A mae'r proffwyd Elisais yn clywed. A mae'n hala neges. Sy'n eisiau ti rwygo dy ddillad? Hala Naman ata I. So the prophet sends him a message. Don't go into a blind panic. Send him to me. For him to know there's a prophet in Israel, a servant of the true God, and there's the true God. Bod y Duw go iawn yn Israel. So na fe, dyna sy'n digwydd. A ni'n mynd mlaen nawr te. Na fe. Ewn ni mlaen at yr un nesaf. Na ni, maen nhw'n dod I ti Elisais. So mae'r cerbyd, ceffylau, the chariot, everything, they come to Elisais' house. A mae'r gwas yn dod mas. Gwas Elisais, dim Elisais nawr, mae'r gwas yn dod mas a mae'n gweud, mae eisiau ti mynd i'r Iorddonen, i'r afon, I olchi 7 o weithiau. The servant comes out. Elisha doesn't come out, the prophet. The servant comes. If you want to get better, go to the river, Jordan, and wash 7 times. Dip yourself 7 times. Well, simple. Rwydd, syml, clir, neges clir, syml. Chi'n meddwl, great. A fi lawr i'r afon na, a gwella. Na. Na. Boes bach, oedd wedi pwdin llwyr. Oedd Naman really upset gyda hwn. Oedd e ddim yn hapus o gwbl. Ydych yna e? Chi weld e? Really upset. You'd have thought now, this is a simple message, go to wash 7 times, you'll be better. Well, it couldn't be easier. Pouting, stropping, terrible, terrible. This is nonsense. I can come all this way to have this treatment. Dwi'n di teithio'r oll. Ydy e'n gwybod pwy ydw I? Math o beth. Yn y Beibl, ac yn y Bible.net, mae'n dda iawn. O'n i'n meddwl bydde wedi dod allan ata I. A mae'r pwyslais ar y geiriau ata I yn yr Hebraeg. I thought he'd have come out to me. Oedd Naman yn arfer cael tyme bach o steil. Tyme bach o barch gan bobl. Oedd yn bwysig, chi'n gweld? Yn bwysig iawn. Ac oedd wedi disgwyl yr un peth. Ac oedd e'n upset o'n nandw. Achos oedd e wedi meddwl ymlaen llaw. Oedd e wedi plano fe gyd yn ei feddwl o beth oedd e wedi gweld yn Syria, chi'n gweld? Falle bod rhyw fath o witch doctors gyda nhw'n Syria. A beth o'n nhw'n neud? Nhw'n neud seremoni fawr. Gweiddi falle, chanto dros y lle I gyd. A gwefo I brichau a neud rhyw falle chemicals I neud mwg falle. A rhyw, chi'n bod, razamataz mawr. A wedyn rhyw eiriau, a wedyn gwella. A na beth oedd e? Mae fel na fydd e nawr. Ac oedd e'n disgwyl tyma bach o ffys iddo fe hunan. He expected a bit of fuss for himself because he was so important, and a bit of ceremony and razamataz to be healed.
Ond oedd y proffwyd ddim wedi dod mas, dim ond y gwas. So oedd hwnna'n off-putting. Hwnna'n neud fe deimlo ddim mor bwysig. A oedd y neges jyst i fynd i'r afon, oedd ddim yn lan iawn. Oedd y fonydd neisach yn Syria i fynd lawr 7 waith. OK. Nawr te, mae'r Beibl yr un peth gyda ni. OK? Mae Duw yn ein trin ni yr un peth. Does dim ots pwy i ni, mae pawb wedi pechu, medde'r Beibl. Mae pawb yn bechadu. A mae'r neges yn syml ac yn glir. Os chi eisiau cael eich gwella o'ch pechod, mae rhaid chi gredu yn Iesu. Mae'n syml, a mae'n glir. Iesu sydd wedi marw ar y groes, dros ein pechod, mae rhaid ni gredu ynddo fe. Rhaid ni gredu bod wedi marw dros ein pechod ni, cyffesu'n pechod, a gofyn iddo fe ddod i'n bywyd ni a'n glanhau ni. A'n cymryd ni. Cymryd ein bywyd ni yn ei law e. The Bible does the same with us. It's very simple, it's very clear. And it treats us all the same. Doesn't matter who we are, we've all sinned. And the remedy, the way to be healed is simple. To believe in the Lord Jesus who died on the cross for us. That he died for our sins to make us right with God and clean. It's the same message for everybody. A diolch byth y diwrnod yma, oedd gweision naman gyda fe, a dyma nhw'n dechrau siarad. Wel, sir, o'n nhw'n trio bod yn polite, y rhaid nhw fod yn polite, wrth gwrs. Tasa fe wedi gofyn rhywbeth am mawr anodd, bydde ti wedi wneud e. Ond gan bod e'n rhywbeth syml, does dim byd i golli. Beth am drio e? Beth am fynd lawr i'r Iorddonau? So his servant said, well look, if he'd asked you something big, dramatic, you'd have done it. But it's simple and clear, why don't you try it? Why don't you try it? And of course, that's our message. Dyna neges ni I bobl heddi. I gredu yn Iesu Grist. Os ych chi ddim wedi wneud y barod, I gredu yn Iesu. Credu, galw arno fe. I glanhau chi o'ch pechod, fel bod chi'n iawn gyda Duw. Chi ddim yn rhy ifanc. Nobody's too young to believe in the Lord Jesus, nor too old. Neb. Credu yn yr arglwydd Iesu, yr un fi farw ar y groes dros ein pechod ni. Mae e'n gofyn chi, wel, gallen ni ddim di mynd i'r afonydd eraill. Oedd yn neisach. Oedd rai fi ddod i'r afon yma. A mae pobl yn gofyn heddi, wel, does dim ffordd arall te I wella. O'n pechod, gallai I ddim byw yn well. Gallai ddim trial yng ngorau. Os rhaid credu yn Iesu. Mae yna bobl eraill, mae yna grefyddau eraill yn y byd. O, mae'r Beibl yn glir iawn. Dim ond un ffordd. Dim ond un ffordd, sy'n. Yr un sydd wedi dod I chwilio am y rhai sydd ar goll. Os I ni am gael yn hachub, mae rhaid credu ynddo fe. Mae'n syml, ond does dim ffordd arall. Does dim ffordd arall. Reit, so lawr â fe. Teithio lawr nawr i'r afon. Mewn i'r afon. Unwaith, dwywaith, 3 gwaith, 4 gwaith, 5 gwaith, 5 bachwech. A'r 7th tro, na ni, o'n I wedi colli count, sorry. Y 7th tro, mae'n well. The 7th time, he's better. And this is a little help for us here. Sometimes we pray and we ask for forgiveness and we seek the Lord and we're not sure He's heard. We're not sure that we've been converted. Sometimes there is a time when we ask, and we ask more than once perhaps. Wel, mae rhaid I ni ddal ati, bwyso ar Iesu, a gofyn i'r arglwydd I roi y sicrwydd I ni bod e wedi ein derbyn ni. A mae'n siŵr o wneud, wrth I ni ddarllen y Beibl, wrth I ni ddod i'r cwrdd, fydd e'n dweud wrtho ni, bydd e'n dangos I ni, dwi wedi maddau ti, dwi wedi derbyn. Ond weithiau mae'n gallu cymryd, nid just 1 neu 2, weithiau mae'n y gyfnod o amser I rai pobl,
Weithiau, mae rhai yn gweddio a maen nhw'n ymwybodol yn syth. Weithiau mae yna gyfnod bach. Ddim eisiau poeni am hynny, ond pwyso ar yr arglwydd Iesu, galw ar yr arglwydd, mae'n siŵr o ddangos, os i ni o ddifri, wrth gwrs, bod e wedi'n derbyn ni, a bod Iesu Grist, a beth mae wedi'i wneud drosto ni yn ein ni'n lan o'n pechod o flaen Duw. Right, mae'n dod nôl, a fi symud ymlaen yn gloi, mae'n dod nôl nawr at y proffwyd, he comes back to the prophet, a mae eisiau rhoi rhwth. Mae gyda fe loads o arian ac air, chi'n cofio, a dillad. Mae eisiau rhoi'r anrhegion i'r proffwyd. Ond mae'n gweud na. Na, no way, dim ar unrhyw gyfri dwi'n cymryd dim byd. Dim un darn o arian, dim un darn o air, dim un dilledyn. A mae hwn yn bwysig iawn yn y stori. I'm not going to accept, the prophet says, I'm not accepting any gift at all. We can't pay, allwn ni ddim talu am fyddeiant, am ein iachawdwriaeth, does dim cyfraniad i ni'n talu na rhoi dim byd ato fe o gwbl. A mae Elisais eisiau gwneud hwnna'n glir. Duw sy'n rhoi i ni, fe sy'n ein hachub ni, fe sy'n ei popeth i ni. A mae eisiau gwneud e'n glir, chi'n gweld? Duw sy'n rhoi, dim Duw sy'n tynnu. Wel, oedd y diwiau paganaidd, oedd e'n gwybod amdanyn nhw, fel Rimon, o'ch chi'n goffo rhoi rhywbeth i'r diwiau, a gobeithio byddech chi'n cael lwc yn eich bywyd. Fel oedd e'n gweithio. He was used to the pagan gods. You gave something to the gods, and then you hope to have good luck in your life. Mae mor wahanol i y gwir Dduw a nabod Iesu Grist. Allwn ni ddim rhoi a talu a cyfrannu at ddim byd o'n iachawdwriaeth ni. Fe sy'n rhoi i ni o hyd. Fe sy'n rhoi yn Iesu Grist trwy ni gredu a derbyn. Na fe. Na fe. A mae'n mynd, oce te. A mae'n gweud bod e jyst yn mynd i addoli y gwir Dduw nawr o hyn ymlaen. Bydd e'n gorfod mynd i'r deml yn ei waith, bydd e ddim yn addoli'r Duw arall, dim ond y gwir Dduw. Ond mae gwas nawr, hwn fyna, gwas Elisais, mae e wedi gweld yr arian. Mae e wedi gweld yr air ar dillad. A mae'n meddwl, come on, felly ni gael hwn, chan just y peth i ni eisiau. So mae'n redeg ar ôl Naman, a mae'n gweud, celwydd, yn ei stori lan. Mae visitors wedi dod, 2 broffwyd ifanc, as dim byd yn ni, as dim byd yn nhw, gallen ni gael tyma bach o arian air a dillad, please. A Naman yn thrilled, gret, wrth gwrs, o'n i wedi dod yn nhw, come on, cer o beth ti moyn, a mae'n cael mwy na mae'n gofyn. A mae'n mynd nôl, a mae'n cuddio nhw, a mae'n mynd nôl i'r tŷ at Elisais y proffwyd. A mae Elisais yn gofyn, wel, ble ti wedi bod? Just mynd am dro bach. Mae'n gweud mwy o gelwydd. Unwaith chi'n dechrau un peth, un celwydd, un pechod, mae'n arwain at mwy. Wastod, mwy a mwy a mwy. Mwy o gelwydd, just i mynd am dro bach, dim byd, dim byd. A mae Elisais yn gweud, ti'n gweud celwydd. O'n i'n gwybod ble oedd ti, oedd yn ysbryd i gyda ti pan o ti'n mynd at Naman i ofyn am arian ac air. A dyma beth sy'n digwydd. Mae salwch Naman yn dod ar Gehazi y gwas. Mae'n cael ei gosbi am beth mae di wneud. Achos mae di rhoi y darlun anghywir o Dduw, mae di sbwylo y darlun o Dduw a'r gwirionedd am Dduw i Naman. Oedd Elisais yn dweud, na, i ni'n mynd talu, i ni'n mynd cyfrannu, Duw sy'n rhoi i ni. And the servant now, he's taken some money and gold, he's been selfish and greedy, he's ruined everything. He's spoilt the truth about God for Naaman. That he's a giving God, that he's kind, and that we can't pay or contribute to our salvation at all. And he's punished for it. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio yn y ffordd i ni'n cyflwyno yr Efengyl, bod ni ddim yn newid yr Efengyl, chi'n gwybod? Bod ni ddim yn neud rhywbeth sy'n
sbwylo'r efengil ac yn newid y gwirionedd am Dduw ac am Iesu Grist a'r ffordd mae e'n achub pobl. A rhaid ni beidio wneud hynny, ac mae'n beth mawr fan hyn, a mae'n cael ei gyrryddu a'i gosbi amdano fe. Wel, dyna'r hanes oedd gyda ni bore yma, Naman o Syria. I ni wedi dysgu lot o bethau, a gweddio bydd yr arglwydd yn ein bendithio ni trwy hynny. Amen.